guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. Mẹ vbe ye tuẹn. Do you know another ekia don come out vbe ye tuẹn? Iran ye ekia ne tuẹn ya uwa ria. Ekia ya ne ọ wa ladian, as Benin guys, so so ekia ne tuẹn, ekia ne tuẹn, ekia ne tuẹn. A ma vbe miẹn ọkpa ne ọ vbe ladian, ne ọ vbe ye lagba. Yọ nu egbuẹ. Usaka vbe ne ọ vbe ye lagba vbe ekia ne ọ ladian vbe rrọọ. Eya ye tuẹn, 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 tuẹn. Ma dẹghe, ma dẹghe nian wa. Dọyọ egbe agia ne oghogho wẹ ne ọ gin ne ekhue mu. Ekia ọdafẹn wẹ winna wẹ na viẹ gẹdẹ mwẹ obọ. Ekia ne u khian ghe ne u ya ye, ọghe ugo ne u ghe ma sẹ ne u ya ye, Monica Tuari. Tuari, ọghe ugo ne iran send guẹ ma ye sẹ ne u ya ye, gbọnvbe ọghe ọdafẹn ghi wu nẹ, ọghe ọdafẹn ẹ ghi winna. Ekia ọdafẹn wẹ winna wẹ na viẹ gẹdẹ ladian. Ekia rẹ wẹ wẹ gualọ khian, ne ọ gualọ, ne iran da viọ ọghe iran ladian ne u da ghe. Usakanmwẹ egbe egbe agia ne oghogho. U miẹn eke na rran, u miẹn unu wẹ a tẹtẹtẹtẹtẹtẹtẹtẹ. Vbene a mẹ de ukpe da, gbe agia dan, ọmọ ne ekhue mu. Ekia ya mwẹ vbe ladian live de ya vbe tuẹtuẹ. Ọ gha wẹ kpọlọ sẹ vberriọ. Ekia ne ọ ma dọn, vbe ọ ya kpọlọ ẹre. Ekia ne uwẹ wẹ ọ ladian na nẹ, ọ dọn ẹre ra? Wẹ aro ne ọ gbulo wẹ, wẹ ne uwẹ dọ gele winna, ekia ni winna. Wẹ mu uwẹ gie ne ọ ya, ne ọ do ye ekia kan wẹ ọvbehe ni Monica Tuari. Ne I zin egbe nẹ na guan, ọ rhia dan na, ọ rhia ẹvbo. Gbe agia ne oghogho. Ta nian wẹ, la ke odọ, wa ni ivbi Ẹdo, a ma vbe ovbi Ẹdo mwẹ, ovbi Ẹdo mwẹ, a ke odọ. Yo be fa gu nuẹn, eke ne uwa na vbe rre ovbi Ẹdo vbe ye na. Ọdafẹn uwẹ ni, ambush, ne ọ wu ghẹghẹ nẹ vbe agbọn, Ajala. Ne ọ persuade uwẹ vbe corner ne u da rre ovbi Ẹdo. Ọ si ẹre Osanobua na fi ẹwẹn nẹ balọ, ekia na wu ye obọ, egbe ọvbokhan. Ekia na wu ye obọ, ekia ambush na wu ye egbe obọ ọvbokhan. Ekia rhọba wẹ i do ya kpaegbe. Ẹ wẹ ya kpaegbe nian. Ọghe ugo ne u bẹghe vbe ẹdẹrriọ, ọ ma sẹ ya ye Monica Tuari. Ekia ugo ne u dẹghe vbe ẹdẹrriọ, ọ ma sẹ ya ye. Ugualọ vbe khian, na do viọ vbe rre, ne ikpẹ ne u danmwehọ, ne u danmwehọ egbe ẹwia na, ọmọ ne ekhue mu. Wa tie ẹre. Ekia wẹ wa kọma, mẹ vbe ye tuẹn. Do you know another? Wẹ ya tie ẹre. Ọmọ ne ekhue mu, na gba ẹvbo kpo ghodo. E DNA test. A si wẹ kudu kpe ne a de. U ma miẹn bọbọ ya gbe ẹbo, erha uwa last sleep with me. If you worry wa last sleep with me, na new thing. He no come give me gift. He no come give me gift. Ọ miẹn kẹrẹ dade, ru 133. Ọ miẹn. Ekhue bu ẹre mu Monica Tuari ambush. Wẹ ne ọ gin, ne ọ gha yọ bedroom, e toilet ya mu weghe, kpurru, kpurru, kpurru. Na gba ẹvbo kpo ghodo. Ẹwia, ọ di ye ikia wẹ dọ kan man, na sẹ iki ivbi Ẹdo sumọ, iki ivbi Ẹdo ọ gbo ẹ. Iki ivbi Ẹdo ọ gbo ẹ Monica Tuari. Eki ivbi Ẹdo ọ khian gbuẹ. Wa mu egu mwẹ, wa tie ẹre. Ọmọ ne ekhue mu. Mature as you are na, vbene uwẹ digba sẹ Monica Tuari. Uwẹ ye disgrace egbe uwẹ dẹdẹgbe. Vbene u bẹghe ekia ni, u fia ua. Uwẹ ghi ekia yọ rẹn ladian, okhuo ne ọ rre owa ọdọ wẹ uwẹ khin o. Ekia yọ ne ọ vbe ladian vbe live video, e ya tu nẹ. Ọghe udo, ọghe ugo te ọ dọn ẹmwẹ mwẹ obọ. Ọghe ugo te ọ dọn ẹmwẹ mwẹ obọ, ọ dọn ẹmwẹ mwẹ obọ ne uwẹ bẹghe ni, ne uwẹ na vbe lọ lalala ni. De te ne I ke vbe dọn ghi iran mu mwẹ obọ, ọ vbe ye lalala vbe aro uwẹ. Ne u na gualọ ekia ne ọ kọkọ khian, ne u a yọn ghe, ne u khian ghe. A wẹ Thomas Douglas, ọ wẹ ke gu, ọ wẹ ọ gu ẹvbo wa vbe odọ. Ọ wẹ Thomas Douglas, u rẹn feel ekia ni kua, a rhie agbọn rhie ẹrinmwi. Ọ wẹ ọkhọn ni, na mu Ẹdo Baselu, na mu a dee. Thomas Douglas, u rẹn emwi ne ọ yẹn feel ekia ni, ọ wẹ ugo kua rrọọ. Ibẹ wa ya so iki ugo, wa ya sore sore, avbe emọ na ma koko, avbe emọ na, ne ọ salu avbe ikpaba, avbe igbeagia ne oghogho. Ekhue mu wa, wa ne ọ rre uwu ọdọ, wa vbe a ta ẹmwẹ ikia vbe live video. A wa fi uwa kpe iwe, ọ fi uwa kpe ghi, ne I ka pick ọna ni. Hello? Hello. Kọ ye Enogie. Ọbokhian, wa tọ. I rre live video. I mu speaker nẹ. I mu speaker nẹ. De Blessing si yo dotọ na ba na. Wa ya ladian vbe owa ne udu uwa gbele uwa. Ọ wẹ kia ne tuẹn, I ki vbiẹ do vba tuẹn tuẹn kia ra na ladian. Epa o, iran ma dọlọ egbe iran yi, iran wẹ ne ẹre do dọlọ iran yi. Kene ne ọ wa la social media, u mwẹ mwẹ. Ọ ma mwẹ ne ọ do aro yan mwẹ live video wa ghe ban. Ọnii ẹ ti sakan mwẹ rrie, ọnii ẹ ti na ya mu ẹre na tete, ọnii ẹ ti na ya mu ẹre otọ. Ẹ rubbish ni. Kene ọ do mu ẹre unu ta wẹ ne I da dọghe do viọ ekiala. Wẹ na ka mu ọdafẹn iran la. Ẹ mẹ a tama iran, ẹ mẹ a tama iran, ọ mu ọdafẹn rre, ọdafẹn ne ọ wu ya agbọn nẹ, ne ikpagbe ni. Iran ya ru experiment. Ọdafẹn khian mu la, iran ya ru experiment. You understand? Because a gu iran guan ba, iran guan a viẹ. Iran so, iran so khian ku. Ọ ma mwẹ ne uwa ghi ladian social media, uwa rrie, uwa rrie fua. Ọnii ọ mwẹ mwẹ. Ọnii ọ mwẹ mwẹ, uwa rrie, uwa rrie fua vbe live video. Emwi ne gẹgẹ ni khin na. Idavbiọ. Ama wa kha wẹ ọmwa. Iye Enogie, Iye Enogie, I te nọkhua ma wẹ, obọ ne ọvbokhan mu gbe okuta. Who say make disgrace enter my body? Ọmwa ne ọ wẹ ne disgrace la mẹ gbe. Kọ Iye Enogie. I de ni gbe Monica na kherhe ọmọ dan, ọmọ ne ekhue mu. Ọ wẹ kia yọ na vbe ladian vbe live video. Ọ gha da fo ẹwin na, na da viẹ eke rọba ya gha gha vbe live video. Ọ miẹn yọ ya wẹ ne ọ ya gbe kua vbe ikhuo ya sẹ ye ke ugo, eke okhuo ne ọ rre owa ọdọ ke ya, ya si la wa, la wa, la wa gbele iran. A Blessing ya vbe ladian vbe akhuẹ nian wẹ, all the old Benin women, they just see ugo ekia, they take am, they happy, they come dey cry, both the one wey dey over house, all Edo woman. Why you so asshole, do what me wa? Wa ma dọlọ egbe uwa yi, all the ekia wey don come out for live video, all of them just small. When your husband hold dey work Monica Atuwa, ni ze broken English, ni ya gbe. Ni ze broken English. Avbe emọ na, ọ na dọlọ yi, ne ọ ma ho ne ọ rẹn mwẹ, ne ọ ma ho ne ọ rẹn mwẹ. Iran ni te dọlọ ibiẹka na ya ye fẹfẹfẹ. Ẹ iran ma miẹn iran, ọnii a da mu mwẹ rre ovbiẹ. Ite ọnii te a dia iran. Cause erha iran vbe iran ma koko iran owa. Ighẹ social media, ọ vẹ ya la, ọ vẹ ya la ẹrere nẹ, ẹrere iran ghi ye iran họn. Etiaku ikẹdẹ rọ ye ya khama ẹghẹ do apologize ne ivbi Ẹdo. Ọghọghọ o, ighẹ emwi ne ọ rre iran odu ọ khian gbe irẹn. Emwi ne ọ rre iran odu ọ khian gbe irẹn, ovbi ọkhan ni ma kere ladian. Wẹ ziengbe nẹ, wẹ ziengbe nẹ. Iran wa suẹn na ya wa tulẹ kua, wa ziengbe. Atẹn na ya wa tulẹ kua. Emọ ne gia rrie ye. Avbe emọ ne Avbe disgrace daughters. Ide ni kpẹ khian nẹ, ye, ide ni kpẹ khian nẹ, ma i kẹ vbe ya kpẹ vbe ohu mu mwẹ ban, ma i kẹ vbe ya dẹdẹ kpẹ vbe ohu mu mwẹ ban. Wa tie Atuwa rhirhe, ọmọ dan, ọmọ ne esa, ne ekhue mu, igbe a gie oghogho. Na pikin you born, wey the man come come out for live video say make go do DNA since 4 years. Ọ ma wọn wọ hu. How many women don come and say no? How many men don come go tell woman make dem go do DNA since then? Na only your own I see am. See all the Ekia wey don come out for live video. All Edo Ekia wey don come out for live video. All of them make 299. Your husband own call, no be cucumber. Your husband also dey work. Monica Atuare, your husband also dey work. Ne ekhue na mu avbe igbe a gia, erha mwẹ wẹ ekhue mu igbe a gia. Anywhere ashawo go, dem must disgrace theirself. Iran must disgrace iran, egbe iran. As you dey see all of una married women wey dey for, if na the one wey no dey for husband house now, single mother dey cry, we go dey hear. Wasila wala wa. Tomorrow na something go dey hard una husband. Una no know where una for go take am draw the problem come give una. Monica book, that one don spoil your husband. Ọni ghi rre agbọn, i ghi rre ẹrinmwi. Ekie rọba ọdọ ni kpẹ, ni kpẹ, ni kpọ ria na. Ni kpẹ. Ekia don come out, ọ vbe ye tuẹn. Iye Ekia ne ka, Ekia wẹ wa come out, ne vbe ye tuẹn. Do you know another Ekia don come out, ọ vbe ye tuẹn? Iye Ekia ne tuẹn ya uwa nia. Ekia ya ne wa ladian, you as Benin guys. So so Ekia ne tuẹn, Ekia ne tuẹn. Udu ọgbo, Ekia ọdafẹn wẹ, Ekia ọdafẹn wẹ. Your husband still dey work. Your husband cucumber still dey work. No be here you come talk say you don take your hand kill your husband cucumber. Say na rubber I dey use. Your husband no be Benin guy. Tell your husband make bring him own come out first before you dey see other people own. Dan vbe wo, wey wan spoil other people own, make take repair own. Tell me your husband bring him own, Monica. Wa khian. Ekia mwẹ tuẹn, a ma vbe miẹn ọkpa ne ọ vbe ladian, ne ọ vbe ye lagba dẹghe uwa. Mu ọghe ọdafẹn ladian, na dẹghe ọghe ọdafẹn, dọ ye kpaegbe. Mu ọghe ọdafẹn ladian. Bring your husband own come out, Monica Atuare. Mo look whether I see dey get up, wey you no dey shame. Monica, ekimẹ, ọ ye la la la. Ọ ye la la la. Okhuo ne imẹ ye ekimẹ na ya o. Ọ lọghọ kekpa. Except ẹmwẹ igho gha ye iran, ọ gha iran ya ni kẹ lẹghẹ ya rre public ẹghẹ ne ya dee. Imẹ miẹn nẹ yeye. Iran sẹ, tigọma iran khin, tigọma iran kpa. Ọ vbe ya khu iran kpa. Emwa ya ni nọ dẹghẹ vbe trouser vbe ọ wẹ, iran wẹ emwi rre evba, emwi rre, Suzuki, Suzuki bẹghe, ọ wẹ emwi rre evba. Wa salu uwa vbe agbọn Monica, ma suẹn ne Suzuki, Suzuki, my girlfriend ye. U salu uwa vbe ikpa, ba na kpẹ khian o. Ọ vbe ye lagba vbe ekia ne ọ ladian vbe rrọọ, eya ye tuin, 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 tuin. Ma dẹghe, ma dẹghe nian wẹ, ọmwa gha vbe ta nian wẹ, la khian vbe odọ, uwa ni ivbi Ẹdo, ma vbe ovbi Ẹdo mwẹ, ovbi Ẹdo mwẹ, la khian vbe odọ, vbe ovbi ekia, wa ye. Wa bẹ uhunmwu dan na nian. Ọ rhie, ọ khama uwa na wẹ irẹn ovbi Ẹdo, irẹn zẹ Ẹdo kẹkan wẹ, ovbi ẹvbo ne irẹn rọnmwẹ, ẹn irẹn ghi lele khian, ọ na wa gu mobọ avbe ikhuo dan vbe ẹvbo ebo. Ọ na wa gu mobọ Monica Atuare, ne ọ mu ẹdagbe emwa ya fẹfẹfẹ rria. Ne ọ mu ẹdagbe emwa ya fẹfẹfẹ rria, a gu uwa guan, wa uwa rrie. Ma bẹghe emwi ne ọ ra wan. E Monica ma bọ ma wẹ. E sughu dan nọ. Ne ivbi Ẹdo ni wa miẹn ghe ya gie ivbi Ẹdo rẹn ye. Ekia ọdafẹn Monica Atuare Ambusa Jala, seven gbagbuaya, ekia wẹ ne ọ do mu ẹn ladian. Ọ ye pinyẹn, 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 ọ ye pinyẹn, pinyẹn vbe carrot. Vbe ọ ye Monica ya de cucumber vbe ẹki? Wetin go make Monica go buy black and white cucumber? The white one na Dumizẹde own, while the black one na Ambusa Jala. Because one yellow for the man wey give am belle, one black. Eh? Eki ivbi Ẹdo. Eki Dumizẹde ne uwẹ ru, ne uwẹ biẹ yi. Ọni ọ ye la la la, wẹ ma tọ ni, wẹ, u miẹn eso ne la la la, ne gere wẹ miẹn na wẹ a so, wa so ro sero eki ẹre ladian. Eki a ma dọn vbe kpọlọ. Eki a ma dọn, eki a vbe kpọlọ, Monica Atuare. Wa fi unu gie ivbi Ẹdo ne uhunmwu ivbi Ẹdo to gbe Ẹdo ne wa fi owẹ la otọ ne Ẹdo ni, nọ va nọ miẹn uwẹ ẹre. Vbene uwa ra rre ovbi ivbi Ẹdo. Vbene uwa ra rre ovbi ivbi Ẹdo, ne ọ lọghọ ọmwa ra la uwa ya egbe. Wa sunu uwu uwa ghi miẹn ivbi Ẹdo fo. Avbe igbiagia do ye uwa miẹn ivbi Ẹdo fo, avbe igbiagia ne erha vbe iye iran ma train vbe owa. Avbe ikpia eso ne ọ vbe ya lalo igbiagia, iran na do, wa, iran na do ye, wa miẹn ivbi Ẹdo fo. Ya gu iran guan, iran wẹ gua guan, ma ye school ni trade khin. Wa ghe gie nian. Iran mu gie ne uwa ya vbe social media nẹ nian. Disgrace and following. Emwi na rhirhi wẹ wo wiẹ, ota rrie ẹre. All wetin una dey do so, una pikin go come ask una question wey time reach. Una children go come ask una question wey time reach. No be me go ask una question. I just dey try to repair una before. If I dey tell una wetin dey pain una, una go dey thief my page, una go dey thief everything. Make my video no go viral. If e go viral, people hear am, dem go dey call una say na truth Atiti dey tell una, na truth Atiti dey tell una. So una go dey thief my video, thief my page. Una go dey put copyright. But now, even though una dey put copyright, I no worry. I get wetin I don, igui no bọ mwẹ nẹ. I don struggle for my hand. Wetin the enemy make say make dem take do me bad, I don get, I don start to take am dey work. At all, at all, ke agba imi, ogi odi ogi ma de. Ofẹn mi ọghẹ wọ. At all, at all, wey mo complete, I must see wetin I take survive. So I don come for una. No wa mi gugu. Wa ya salu avbe ikpa ba. Imẹ ne uwa present. Ekia wa khian vbe suẹn present na. Na ekia wa khian vbe ne ẹvbo ne ẹvbo. Ọ rhia na wo Monica Atuare. I gia bi yọ aro vba. Ye guan yan. Agbọnmwa. Cause unu ekia khian ghi ladian, iran wẹ at the mouth of every two to three, it shall be confirmed. Yi, ekia adazẹ ladian, ọ ye tuin. Ekia miẹn ladian, ọ ye tu kẹlẹ. Ekia usuan lẹlẹ vbe ladian nian, ọ ye ru ẹzẹ, wa kọ o. Hẹ. Ọmọdan, ghẹ, ọmọdan. Ọmọdan ne ọ ye werriẹ Monica Atuare ne ekhue mu na gba vbe ukpo ghodo. Ekia wẹ wa so yi na ekia. Ekia wẹ so yi na. Ekia ne uwẹ, Holland ne uwa bu ukpo. Ọ ma ye la ye uwa ore ye gualọ ne ọ kọkọ khian vbe koko. U ye gualọ ne ọ kọkọ khian, u ye te tafia tafia. A wẹ wi Thomas Douglas nian. Ekiugo ne ọ bẹghe ekiugo, iran sẹ dẹ gi Thomas Douglas. Ne ọ de ticket ne okpia ya, ne ọ bu owa mu ne okpia. Ne ọ bu owa mu ne ọ ya wa ọmọdafọn rria. Iran wẹ iran sẹ dẹ ekiugo gie Thomas Douglas, ọ wẹ emwi ne ọ ye delete ẹre phone na, ọ ghi rẹn rre, a rhie agbo, a rhie ẹrinmwi. Ọ wẹ te phone, ọ wẹ evbe talkers ọ khian duẹ mu obọ irẹn ke mu ekia ni fua. A wẹ ikhuo ya wa so vbe social media, ekiugo, ọ lẹlẹ nẹ o, ekiugo, ọ lẹlẹ nẹ o, ekiugo, ọ lẹlẹ nẹ o. Usakanmwẹ egbele owa vbe igbe agia ne oghogho. Avbe na gba vbe ukpo ghodo. Ekhue mu uwa. Avbe iye mọ wa uwa khin na, iye mọ. Iye mọ. A disgrace and following. Ọ lele uwa dẹdẹgbe, disgrace and following. Na kpẹ nọ khian o. Eki ọdafẹn uwẹ winna, wẹ na mu eki rọba ladian Monica Atuare. Eki ọdafẹn uwẹ winna, ẹ wẹ na da ye eki rọba describe emwa na. Avbe na e disgrace, iran zẹ unu Ẹdo, iran gha zẹ Ẹdo nẹ, iran ọnii iran rhie disgrace gie Ẹdo. Iran ọnii iran gu ivbi Ẹdo guan ni ha. Ne uwa na la otọ ne Ẹdo, ne ọ miẹn uwa yi. Ne uwa na khian oghian ọba khian oghian ẹvbo, wa zẹ imuẹn yi iwe. Oghian ọba ya fẹfẹfẹ, uwa ya gha sunu uwu. Eveve wa viẹ ne ebi ovbi ogiasọn. Wa gha yọrọ vbe ogiasọn, a mẹ ve sẹ kua uwa, a uwa. Erriọ khian ye ne uwa. I te wẹ ne dọla ibiẹka dan na ye, iran wẹ wẹ te iran fian o. Iran wẹ te iran ghẹ nian, efa la wa ya gbe nian, e disgrace la wa ya gbe nian. Ghe Monica, e Monica, e DNA test na wẹ ne uwẹ ya rhie rre since 5 years. Ekhue mu guẹ wẹ na ye guan, erha vbe wẹ ekhue mu ashawo. Ekia u vbe bẹghe na nian. Avbe ekia ya ne uwẹ mu nọ vbe barbed wire, red light, vbe Italy, ọ ma ye sẹ, u ye gualọ size ẹre khian vbe abukpo Monica Atuare. U ye gualọ size ekia ne u mu vbe abukpo, e barbed wire, all the cucumber wey you catch for red light for Holland. You still dey find the size dey go. A mọ na ladian ye tuẹn, a mọ na ladian gha da zẹ ye tuẹn, ọ ghe cucumber ye tuẹn, ọ ghe nọkpa ye tuẹn. U ye gualọ size ekia ne u mu vbe abukpo Monica Atuare, Usakanmwẹ egbo ẹ, wa wẹ, wa wẹ, u. Fian. Okọ mwẹ, ọmwa nọ, ovbi Ẹdo nọ ghi rẹn mwẹ kia ne lagbala wo wo do save this situation na. Wa zagha vbe agbọn. Ghẹ, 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 ọ ye egbe ma, ọ ye egbe ma. Mẹ gha mu wẹ, wẹ, ekia ne uwẹ ru vbe abukpo. Ne uwẹ ru vbe abukpo, uwẹ gha rre red light. E size ekia ne uwẹ ye gualọ khian, uwẹ na wu ne uwẹ do save, na do save the situation. Monica, rhie 22,000 euro mẹ, ne I mu ọghomwẹ ladian nuẹn ne u ya save the situation. Ẹ do gualọ ekia ne lagba. Rhie 22,000 euro rre, ne I mu ọghomwẹ ladian ne u ya save the situation. Ne situation make na fo vbe otọ, ashawo dan. Ashawo ni yẹyẹ, mumude, mumude. Ọdọ bibibi ne u mu ye owa vbo, ekia u mu ladian, ne u ya save the situation. Ekia ọdọ bibibi ne uwẹ mu ye owa, wẹ mu ladian Monica Atuare, ne a ya save situation na. Ọdafẹn ovbi Ẹdo. Esan gbe Ẹdo, Ẹdo gbe esan. Wẹ do ye ọghe abu sacrifice ne ima. Wẹ do ye ọghe abu sacrifice ne ima. Sisi ovbi Ẹdo yẹn vbe khin, mu ẹghẹ ladian, ọghe ghi iwinna ma wẹ, ọghe bigọ nẹ. A wa gbe ọbẹ ne ọ berra ne ọ ya lala uwe, u mu uwe nẹ, u mu uwe nẹ, ọ zẹ lala uwe, lala uwe wẹ, ọ ma ghi yan obọ awa, vbe ọ ya te nene record ne iran gualọ rre ba ni dẹgbe do kpẹ nẹ. Wẹ ghi lala uwe o, ọ mu nene emwi rria o, ọ mu nene emwi rria o, wẹ ghi lala uwe o. Gbe khian o. Wẹ khian. Mu owẹ ladian na miẹn eke na vbe ta wẹ, ọ vbiẹ Ẹdo na khian mwẹ kia ne lagba. Okue kia ne tuẹn tuẹn ne uwa mu rre vbe okue ivbi Ẹdo na, ẹ ghi vbe ma. Wa salua. Eki ugo ne lalala, wẹ ma bẹghe ọnii, ivbi iran ya gha so yọ vbe. Ogo ovbi Ẹdo. Wẹ ma bẹghe ọnii, ne agbọn ya na so yọ. Eki ọghọ ni vbe dọn o. Wẹ ọghe ne uwẹ kha na gha dọn, ọ ye lalala, gbẹsi nọkhua ne ọ rre ugbo. Ẹ nọ, do ma rẹn nuẹn. Ọ gha dọn. Eki a ma dọn vbe kpọlọ. Vbe ẹghẹ ni na. Ẹghẹ ni na. Eki a ma dọn vbe kpọlọ. Sakanmwẹ egbe ne ọ mwẹ ki ovbi Ẹdo ne ọ ye mwẹ kia, ne ọ mu rre na do ya save situation. Ọdafẹn uwẹ ovbi Ẹdo Monica Atuare. A i mu ekia ladian na do ya save situation. A i mu ladian. Mẹ i ghe ọkpa eka nọ rrọọ, ọ gbe obodo lẹga nodẹ. Ọ gbe obodo lẹga, eke na wẹ gha avbe dede Italy, avbe dede Italy, ne ọ ye ya, ọ ye ki biẹ eka. Ọ wẹ na ma kọkọ sẹ. Ọ gbe obodo lẹga, ọkpa eka nọ rrọọ, ọkpa didi. Avbe na gba ukpo ghodo. Wẹ a vba bẹ irẹn ya ladian live video, irẹn ya mu mu ogie avbe igbe agian na. Irẹn ya gha mu mu ogie. Irẹn wa ya tu oghian ọmwa. Ẹ wa ya ghi ye, uwa ya i mu mu ogie. Wẹ ọkpo dọgọ mi ki na gia sẹn. A wa sua, a sua gilẹ ye ebe gue. A sua, wa sua gilẹ, ọ ma ye ebe gue. Ọkpo dọgọ ya fẹfẹfẹ na mi ki na gia sẹn. Iran gie ọma fo otọ, iran ye gie ẹre. Avbe ikhuo ne ọ rre owa ọdọ, ne ọ ye bẹghe ekia ne ọ rre ore, ne ma bẹghe ekia ne ọ rre ore. Ne ọ ye bẹghe ekia ne ọ rre ore, okhuo ọkpa vbe call mwẹ ba nian, ọ wẹ send ẹre gu mwẹ, I na wẹ ọdafẹn o, ọ wẹ ọ rre ipalọ ọmwa, I na wẹ mu phone ọdafẹn. I na wẹ mu video call. Ọdafẹn na wẹ ma wẹ ne u send ẹre gie. Na ye bu eva gu nuẹn ne ọ kẹkẹ okpia wẹ wa o wa. I na gele rre ovbi ne okpia. Ọ wẹ uwu wa call uwẹ wẹ mẹ send ekia rọ vbe, mẹ send ẹre gie uwa vbe owa. Vbe isi a wọ, uwu wẹ na wa call mẹ. Wa ghe mwẹ khẹ, wa ghe, why you dey look me? You think say I be useless Edo man? You think say I be useless Edo man? I na gele mu ẹbọ gbe okpia ni. Ọ wẹ no vex, I na wẹ vex for yourself. E Monica gha ma agbọn, ọdafẹn ẹre owa vba ni, ọ fia ẹvba, ọ do viọ okuku ba wọn obọ da ta, ọ do miẹn ghe ekia ne tuẹ do bẹghe nọkhua, ọdafẹn ẹre obo, ẹgbugbe yọ ne okpia okhuo. Ẹre ẹdẹ agbe, ẹre ugbojogo, ọ khian lazy man fi owa vba. Vbọzẹ ne okhuo ne khian na miẹn uwa ya fo ujọ ẹkẹ, wa park, wa ya park ke okhuo vbe owa. Wa da tie egbe uwa adazẹ esese, adazẹ ivbabọ, adazẹ ọmwẹmwẹ, adazẹ nene emwi, akobisi nene emwi. Bẹghe, ekhue mu, vbe a lu wọn ogho vbe owa, ekhue gia mu wọn ogho, ogho, ọmwa gia mu ladian vbe owa wẹ uwọnmwẹ na khin. Uwọnmwẹ ne ọ ku, ekhue gia mu ladian. Usẹ ọmwa ne ọ wu iran mu imẹ gbe otọ vbe agbọn na. Ne ọ wu iran mu imẹ gbe otọ, mẹ okuta. Okuta gia mu, obọ ne ọ wu khan mu gbe okuta, ọ wọn mu iran. Iwu tu, disgrace ọ la wa ya egbe, uka ne ọ khian la wa ya egbe, ta ẹre otọ nẹ. Ya ta ẹre gia fi werriẹ. Ya guan vbe video, wa ya ghe video mwẹ, wa viọ emwi ye rere, wa kra mwẹ ye rere. Mu new generation prophet Atiti, ẹbọ ne ọ gbe wẹ ne ẹgbẹ ọkpa. Nene Monica o, ẹko bẹtẹ, bẹtẹ, bẹtẹ. U ma ya si fight ne ọ rre ẹko yin, ne u ya biẹ ọmọ okpia na boost, ne u mu ovbi Edumẹzẹ do giẹ. Ne u mu ovbi Edumẹzẹ do giẹ, u ma si fight ne ọ rre ẹko yin, u wẹ ẹko bọbọbọ. Sotọ agbọn izẹ ghe wẹ, ghe wẹ, iran ẹko bẹtẹ, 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 bẹtẹ. Wa bẹtẹ khian. Mẹ ghe ne u bẹtẹ rrie, ẹwia dan. Ne ọ rre uwẹ egbe, u ma bẹghe ẹre. Ọbo ladian, wẹ gha, ọ wẹ te irẹn romance wẹ. Ọmwa ma gbe do gu ọbo guan kẹrẹ da dee. U bẹghe ekia, eki ivbi Ẹdo tuẹn, tuẹn, tuẹn. Ovbi Ẹdo ne ọ mwẹ ekia, ne ọ do mu ladian na ya save situation. Ọdafẹn uwẹ ovbi Ẹdo. A mu ọdafẹn ladian. Usun lẹlẹ vbe ladian nian, ọ ye ru ẹzẹ, wa kọ o. Oko mwẹ, ọmwa nọ, ovbi Ẹdo nọ ghi rẹn mwẹ kia nẹ la gbala vbe owo do si. Wa zagha vbe agbọn. Wa kpurhua vbene u kpurhua na. Ẹwia, ighe social media nọ gbuẹ. Ojọ bajẹ o, oje pint, oje pot. Ọ bu owe wa vbe ọdafẹn na do pot viọ. E pot ne uwa do viọ, wa viọ gi iran ne Monica Atuare. Wa do pot mu, wa do ọmọ mu. Ovbi Dumezẹdo, wa do ẹre mu. Dumezẹdo ladian, ọ wẹ na rhie DNA test rre. Ọ wẹ ke ne a na ya wẹ blood test ni ke ẹvbo ne ọ rhirhi a khian, ọ wẹ irẹn ready. Ovbi ẹre ma biẹ ọmọ okpia, ọmọ okpia ne ọ biẹ ye ore na. A wẹ ambuzi lele ẹse mwẹ. Ambuzi ne oje pot, oje ọmọ ne ọ vbe do ọmọ viọ. Ambuzi ne ọ vbe do ọmọ viọ. Wa ya tie iran rre, wa ya tie ẹvbo rre, wa ya tie ẹvbo rre. Ni ka, iran ma gha video na ma ru kpan, kpan, kpan. All these narcissistic adultery women. All those narcissistic adultery women. No listen. Emwa na sọn ni mẹ vbọ. Oko mwẹ, ọmwa nọ, ovbi Ẹdo nọ ghi rẹn mwẹ kia nẹ la gbala vbe owo do si, do save this situation na je na. A wa dọnnu pẹpẹpẹpẹ ghẹ nian. A wẹ te gu mu iye ọmwa lu wọn ogho. Hey! Miẹn etẹn mwẹ. Miẹn etẹn mwẹ. Miẹn etẹn mwẹ. Ẹ na hu. Ghẹ Monica Atuare, ọ gha dazẹ ladian. U ma gbunu ye niẹn. Agbọn ya unu tie adazẹ nian. Agbọn ya unu tie adazẹ nian. Ghẹ te adazẹ ni do mu, ọ do wẹ ne u kpa sẹ ọdafẹn ẹre, wa biẹ ne adazẹ ni nẹ kẹghẹ ra dee, wa biẹ nẹ. Uwẹ a gha rhie okhuẹn Ẹdo, uwa gha rhie ẹko ye ẹko ruẹ ni, ne u ya rhan mwa biẹ nẹ. Iran wa, ọvbokhan gha fua, ọ ma sẹ obọ wẹ emwi iran te ya ru. Eke ivbi Ẹdo nọ vbe ladian. Ọghe ugo nọ ladian vbe ẹdẹrriọ. Emwa ye, as at nodẹ, emwa nọ ye vbe live video vbe nodẹ, iran ye kha wẹ, ikpẹsi nọkhua ne ọ rre ugbo, ọ ye lalala, iran ye so yọ. U ye gualọ vbene uwa ye ghe. U ye gualọ vbene uwa ye ghe, because ekia ya ne u ye obọ mu ne ọ wa bu ukpo, ne u ye obọ a kpa. U ye gualọ ne ọ bu khian ne uwa gha ghe, ọghe ivbi Ẹdo khian gha ye obọ mu ne ọ khian gha ya ro kpa ẹre na. Eke ivbi Ẹdo ne ivbi Ẹdo da viọ eke iran ladian ne uwa ye obọ kpa ẹre, ne uwa ya ro kpa ẹre. Usakamwẹ gbuẹ Monica Atuare. Usakamwẹ gbuẹ fi area. Oghogho. Oghogho. Ẹwia. Ina mwẹ ki, ye ni kpẹ, ni kpẹ, ni kpẹ, ni kpẹ. Na ọ mu owẹ ladian na miẹn eke na vbe ta wẹ, ọ vbiẹ Ẹdo na hiọn mwẹ kia ne lagba. Okhuo kia ne tuẹn tuẹn ne uwa mu rre vbe okhuo ivbi Ẹdo na ghi vbe ma. Ekia wa ladian ye tuẹn, ekia ladian ye tuẹn, ekia ladian ye tuẹn, ọ wa gha guan ban, wa gha okhuo ne ọ rre owa do guan. Ẹ o, iro wa vbe wa mu ẹn ladian. Wa zagha. U ka bọ zabọ judge egbe ẹre ne ọ wa gha guan bọ okhuo ne ọ rre owa do guan ẹn. Vbene u bẹghe ne u fia owa. Vbene u bẹghe ni, then wẹ na sakan, avbe igbe agia na na sakan, wa gu wẹ ne iran send ẹre gie uwa, uwa gu bẹghe evba o. Si a gha bẹ, a bẹghe single mothers ne ọ rrọọ nian, iran vbe ziẹn ya, iran vbe ziẹn ye uwa o. Avbe ahọn. U vbe bẹghe husband and wife, husband and wife ne ọ rre owa ọdọ, iran wẹ te iran marry o. Ọvbokhan vbe a gie ma ghe eke ugbo, ghe eke nọkpa. Ọvbokhan vbe a gie ma, ọdafẹn vbe a gie ma. Iran rre, iran wẹ te iran ovbi Ẹdo iran hin. Iran rre, iran wẹ ovbi Ẹdo iran hin. A si awala iran, iran si dan fọ, dan dan seta la wẹ iran. Iran si dan dan seta la wẹ iran, iran wẹ te iran dọlọ ẹvbo yi. Iran wẹ te iran dọlọ ẹvbo yi. Wa ghe Monica Atuare na gba vbe agbẹtẹ. Na gba e DNA test. Since 4 years a ke sie, iran yi igho bribe ukhun, iran yi igho bribe ukhun, iran mu imoto ne eso. A wẹ, I tama uwa na wẹ, emwa ya ne ọ rhie igho egbe Dumezẹdo. Ne ọ ma gia miẹn ẹmwata ne ọ rre DNA test na. Ẹghẹ gha sẹ, ọ gha rhiẹnrhiẹn egbe. Wa ọ deba ta. Iwẹ fa gha la ya ya egbe nẹ. I ra de do si DNA test, vbene I ta, erriọ wẹ. Efa gha la iran ya gbe nẹ, I ra de, I do de DNA test. Te iran khian ye deba vbe iran si DNA test ni. A do, a ke mu ẹmwẹ ogie ne ọ yan. Wa ma bẹghe ọnii, a wa gẹdẹgbẹ ni hin. Do danmwehọ, do danmwehọ ekitobi dẹ na. Wa vbe rre a? Hẹ, ne a ka wẹ na fo nẹ. Ta ẹre ẹdẹrẹ na wẹ ekia ke ye ladian wa gie, wa. Ma ekia wẹ wa come out, ne ẹ vbe ye tuẹn. Do you know another ekia don come out, ọ vbe ye tuẹn? Iran ye ekia ne tuẹn ya uwa emwi a? Iran ya ru emwi. Ekia nọkhua o, ne iran ya ru emwi. Ekia nọkhua, ghẹ nian, ghẹ gẹdo wẹ ghi lo na nian, usakanmwẹ ne ọ mu wẹ rria. Vbene gẹdo ne ọ vba digba sẹ ne ọ rre obọ uwẹ na nian, ẹvbo kherhe, ẹvbo kherhe. Vbene ọ vba mudia na, vbene ọ gbagbagba na, vbene ọ ghi ziọn na ye uwẹ nẹ, Monica Atuari. Vbe kiẹkiẹ vọn sẹ vbe uwẹ, vbe kiẹkiẹ ya vọn vbe uwẹ, Monica Atuari, do khama mwẹ. Woman wey dey hold this cucumber now as e big reach now, wey dey chook am for inside body when night come in the morning. De ekia ne ọ khian ladian ne ọ khian vun uwa o, gberra eke cucumber. Gberra eke cucumber ne ọ khian vun uwa o, usakanmwẹ gbuẹ vbe agbọn. Wa da ye style tie ẹbọ ni ikpia Ẹdo. Wa sun wẹ ẹdẹ ne ẹvbo rre owa, ọdafọn ne uwunyẹn uwunyẹn. Ọdafọn ne egbe ma rran, ọ mwẹ breakfast ne u mu khian. Ọ ma gu ọbiyu unu, ne ọ khu wẹ la owa, ne ọ si wẹ la owa, ne ọ disgrace wẹ. Efa rere la wẹ gbe nian, Monica, gbẹdẹ nẹ na ye otọ. Uwẹ a ban nu a rhie ẹkpọn fua vbe live video, Monica Atuari. Do lele mwẹ chi lady Monica Atuari, do ma ban nu a rhie, okay, one, two, three, ọ te sukpe eva, do ban nu a rhie ukpọn fua vbe live video. Usun uwa. Vbene ikpia Ẹdo do mu ekia iran ladian, ne u do ya claim shame. U mu ọghe ọdafọn ladian. De shame ne u claim? De shame ne u claim, Monica Atuari? Shame ọ gbuẹ. Wẹ claim ne shame, shame DNA wẹ ye otọ rre nẹ. Have you claimed your DNA test shame away from your body? Ne u na gualọ ekia ne uwa ya kie, ekivbi Ẹdo ne uwa ya kie shame yi. Ẹre ọ ya ye unu okhuo dan, vagabond dan, ẹgbia, disgrace upon disgrace begin to rain upon you and shame upon you. Wa do danmwehọ, wa do danmwehọ igbe agia. Wọn na kọ, a broken English, a do ya ta vbe ọsẹkpẹ. Broken English, I do ya disgrace wẹ. Na gbọn mẹ ke na gba wẹ. Ivbi Ẹdo do mu ekia iran ladian. Ne u ya khian, de shame ne uwa khian. Ọ ma gi iran wan. Na person send the message wey say make Benin man come bring their pregnant, make come take clean the shame wey dey for ground. Ọ ma gi iran wan. Ivbi Ẹdo gi iran wan. Avbe ẹwe dan na, avbe emọ ne erha vbe iye ma koko, I ka wan ghe uwa kẹrẹ ya dee, maybe emwi ne ọ sẹ na ro ni gua, maybe iyobọ a vbe ladian rre, iyobọ a ladian rre. Ọ ya mwẹ a ghe uwa ya kẹrẹ ya dee. Ọ ya mwẹ a ghe uwa, a vbene imẹ do gu uwẹ guan na, agbọn rẹn wẹ ẹmwata ne ọ rrọọ I do tama wẹ. Mẹ dee, oguan gberra guan gbe iyuẹ ni. Advice mẹ rhie ne ọmwa, ọ bọ vbe advice, wa ya rẹn mẹ right for time. But ya do rhie advice nuẹn, uwẹ mọ gu uwẹ guan. Wa salua vbe agbọn. Vbene u mu ekia sẹ vbe abukpo vbe Italy vbe ya, Holland. U ye gualọ ikivbi Ẹdo ne ọ kọkọ ne u khian ghe vbe owa. Ne u khian ghe vbe owa, Monica Atuare, usakanmwẹ gbuẹ. Ma bẹ fi erriọ dan, ọ khian mu eke gẹdo ladian, ọ na mu white one rre, ọ na mu black one rre, black one ọrọre Ambuza Ajala, white one ọrọre Dumezẹdo. Ọ na viọ a de la video ọmọ dan na, ẹwia na, ne ọ ma wia vbe egbe ẹre na. Ne u da Osanobua ye wẹn nẹ, ọ rrie uwẹ nẹ, ọ vba tota live video, ọ ye uwẹ nọ gini, ọ ya ẹwian ga gini evba, ọ ya ẹwian ga gini evba, ipati wẹ ne ọ soki, ne gẹdo gbe nẹ. Ekia ne ekia ye gbe eva vba ma wẹ gẹdo. Wẹ ghi mwẹ ọse ne uwẹ na yọ ye owa na. Efa ma la wẹ gbe, wẹ ma drunk. Ne ọ mwẹ video ni ọ send ẹre gu mwẹ ni kpẹre nẹ. Ne u na yọ biẹ egbe vbe trouser wẹ, abi iran ma bẹghe te u yọ biẹ egbe vbe trouser ne u ya wan ayọn. Wa salua vbe agbọn ẹwia. Ekia ya ne ọ wa ladian as Benin guys. So so ekia ne tuin, ekia ne tuin, ekia. Udu ọgbuẹ. Ivbi iran ne ọ ladian na, wẹ ghẹ do ovbi Ẹdo ya hin. All the people wey you say come out so Benin guy, look, go look their origin, whether they from Benin. Go and look their origin. Their mama na Benin, their mama na Benin, na dem dey see o. Their mama na Benin, na their mama na Benin, na dem dey see. That boy wey dey very dirty black man, very dirty black man. Him mama na Benin o, no be papa be Benin o. Which one again? Tell me origin of them. When I come dey take one thing come dey disgrace my Edo people. Udu ọgbọ Monica Atuare. Wa wẹ, wa wẹ, ooh. Ẹwia. Your DNA test wey dey say make you go bring, you don go bring am make you take clean the shame. Wey say make Edo man come bring it, na Edo man do make kia ladian ni kpẹ khian. Etuin, a ma vbe miẹn ọkpa ne ọ vbe ladian, ne ọ vbe ye lagba, devil wa. Ne ọ vbe ye lagba vbe kia ne ọ ladian vbe rrọọ. Eya ye tuin, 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 tuin. Ma dẹghe, ma dẹghe nian wẹ, ọ ma gha vbe ta nian wẹ, la khian vbe odọ, uwa ni ivbi Ẹdo, a ma vbe ovbi Ẹdo mwẹ, ovbi Ẹdo mwẹ, a khian vbe odọ, vbe ovbi ekia, wa ye do agbọn mwa. Because unu ekia khian ghi ladian, iran wẹ at the mouth of every two to three, it shall be confirmed. Yi, ekia adazẹ ladian, ọ ye tuin. Ekia wiẹnwiẹn ladian, ọ ye tukẹlẹ. Ekia. Ekia adazẹ ladian. Ekia adazẹ, de te adazẹ wẹ ne uwẹ kpa uwẹ ọdọ rre, uwẹ gu iran dee. Ọ, wẹ a biẹ ọmọ eva ne adazẹ nẹ, since 4 years plus. Wẹ a biẹ ọmọ eva ne adazẹ nẹ. Wẹ ma rẹn owa, wa ni gbe agia na, mẹ ma rẹn owa. Mẹ gba wa gbe. A gie ọmwa ma mwa, ẹ wa khin vbe obọ mwẹ. A gie ọmwa ma mwa, ẹ wa khin vbe obọ mwẹ, mẹ gba wa gbe. I wẹ ne iran si obọ vbọ ne iran da ye razor blade solo uwa egbe. Ne iran gha ye razor blade solo uwa egbe, ne iran ya kpọkọ yọ, ya wa yo mu mwẹ na, ya ye razor blade solo uwa egbe, ya viọ kpọkọ ye uwa, ya kpọkọ. Wa salua wa agbọn. Avbe oghogho dan, avbe emọ ne iran ma koko vbe owa. Ekia ne uwẹ gha mu vbe abukpo, Italy, Italy uwẹ gha mu, ne u gha mu vbe show glass. Uwẹ ye gualọ ekia ne ọ kọkọ khian, awusẹ, u de gẹ do ye owa, ọ ma sẹ, u de gẹ do ye owa, ọ ma sẹ. Ni kpẹ khian, ẹrhọ ya yọ. Usuan lẹlẹ vbe ladian nian, ọ ye ru ni ẹzẹ, wa kọ o. Ma rẹn o. Okọ mwẹ, ọmwa nọ, ovbi Ẹdo nọ ghi yẹn mwẹ kia ne lagba la ghogho do save this situation na je na. La ọ mu. Wa zagha vbe agbọn. Monica Atuari, mu 22,000 euro nian, rre nian. Imẹ do mu ọghe imẹ ladian ni do ya save the situation. The situation u ye. The situation u ye, Monica Atuari, ne u khian save. The situation uwẹ ye na, ne u khian save. Okay, avbe ekia ya ne uwẹ mu vbe abukpo ni ya ne uwẹ gha ye obọ kpa vbe ẹghẹ ni nian, ne u gha ye obọ tẹ mu, ne u gha ye obọ tẹ mu. Uwẹ ye gualọ size ẹre khian. Ne ovbi Ẹdo do mu ọghẹ ladian ne u do ya save the situation, situation ọ gbo ẹ. Uwẹ ne ọ gin, uwẹ ne iwewe, uwẹ ne ọ ma gia gbe efọn kpa. Uwẹ ne ọ ma gia gbe efọn kpa, ghẹ mẹ, ekhue mu wẹ, uwẹ ye guan Monica Atuari, ọ bo na do disgrace wẹ, ọ wẹ gha zin wẹ ya kpekọ wẹ. Ne ọ viọ ọmọ na wẹ ne u ya rhie DNA test rre. Room 133, a vbe mu wẹ evba ni. Ekhue ye mu wẹ, DNA test a wẹ ne uwẹ rre, ekhue ye mu wẹ. A wẹ gele, erha vbe wẹ ekhue mu, broken English a do ya ta, iwẹ wan rre nẹ. E broken English mẹ a do ya disgrace wẹ na. Message to breakfast. Message to breakfast. Message to breakfast. Khian wa gbẹn yọ. Ya mu picture wẹ ba ẹre. Iwẹ wan rre nẹ, ne iran do bẹghe kinu do. Ọna yan, ọna vbe tie egbe Moshefino speaker na, ọna, igbeagia ne oghogho na. Ne I ya wan rre vbe ẹtẹbitẹ, I ma miẹn kene igbeagia na wẹ presenter. Ẹvbo ebo na do miẹn igbeagia na wẹ presenter. Me iran present. From January to December, ẹmwẹ ekia iran present, ẹmwẹ iran present, iran emwi ọkpa ne iran present, avbe dirty following na. Avbe dirty following na ni wa lele na. Avbe emọ ne erha vbe iye iran ma koko, avbe ẹguia. Ena da dirty follower, money for the money. Iran wẹ imẹ ne iran ta wẹ money fete, money fete speaker. Ọna da mu ni fete speaker ne uwa na, avbe igbe agia na, nọ, ne uwẹ gi na, ne ekierọba gbe eva ve nẹ na, ne ọ ghi yọ ye owa na. Ne danmwehọ ẹre. Ne danmwehọ. Wẹ ladian na miẹn eke na vbe ta wẹ, ọ vbiẹ Ẹdo na khian mwẹ kia ne lagba. Okpẹ kia ne tuẹn tuẹn ne uwa mu rre vbe okpẹ ivbi Ẹdo. Ẹdo nọ rẹn ghi yẹn mwẹ kia ne la. Udu ọ khian gbuẹ Monica Atuari. Wẹ mu ọghe ọdafẹn uwẹ ladian, esan vbe Ẹdo, ọkpa nọ. A wẹ Ẹdo gbe esan, esan gbe Ẹdo. Iran miẹn uwu ne egbe, Ẹdo State ya khin. Wẹ do mu ọdafẹn uwẹ ladian Monica Atuari na ya save situation na. Okay, ọ ghi mẹ wa e plan khẹ na wa do mu ladian, ọ ghi mẹ. Ọ ghi mẹ wa ya ya oyi, wa miẹn ghe. Uwa fail, wa fail, wa miẹn ghe. Ọkpa nọ te wẹ irẹn die owa mwẹ, jẹ so igbe ya gia na nọ wẹ irẹn die owa mwẹ, ọ de ticket na wẹ la mwẹ owa. Because mẹ wẹ a vbiẹ nẹ wa sẹ ọ mu mwẹ picture. Ọ mu mwẹ picture, irẹn, uhunmwu ne ọ te a de ni khin. I ma kue. Ọ ka vbe na la egbe vbe uwẹ, ọ na da ka vbe live video. Atiti do me this one. Atiti show me cloth. Atiti no show me cloth. Atiti no show me this one. Atiti no show me this one. Mẹ, irẹn ẹbọ ne a lu uwa ẹre. Erha mwẹ ka wa tama mẹ wẹ igbe agia na gu mu obọ. Mẹ do la wẹ bu uwa. Ẹ mẹ na wẹ emwi ne erha mwẹ tama mwẹ, ẹ mẹ ya wẹ emwi khian. Ẹ ya wẹ emwi khian. Ẹ i khuo ne ọ rre owa kha. Avbe igbe agia na nọ tie egbe iran presenter ne ọ rre live video, ẹ i gu guan. I'm not talking to all those women that inside. All those foolish cowards. They call themselves Munchivrian speakers. They call themselves presenters. They are the ones that they are talking to. Very wrong, irrelevant. All those women that do live video presenter, they are very wrong, irrelevant. Ni do mu ekia mwẹ la, ere, u, ghe. Bala wo wo do si, do se vbe tẹ. Ekie usuan lẹlẹ vbe ladian nian, ọ ye ru ni eze, wa kọ o. Hẹ, okọ mwẹ, ọmwa nọ, ovbi Ẹdo nọ rẹn ghi yẹn mwẹ kia ne la gbala wo wo do si, do save this situation na je. Udu ọ gbuẹ. Ekia ne uwẹ wa ye obọ mu nọ vbe red light ma si uwẹ nian, Monica Atuari. Ekia ne uwẹ gha ye obọ mu nọ vbe red light Edumezẹ, u ke ye obọ mu eke Edumezẹ do. Ne u na biẹ ne ọ ma ho ne u mọmọ gie ne ọ yan ẹn na. Ne ọ na wu a rhie DNA test rre na. Ekhue mu uwẹ, Monica Atuari. Are you not ashamed of yourself? You see, come out of the place. And then they see you have a time when you wẹ go carry pikin go give a Edo woman, they go born, they no go go, they go born for another man, go born for another man. Why we are so rice or beg any bless see you beg any wẹ 4 years I ask you a DNA test. Ọ na vbe do rhie Edo women yọ, they will born for this one, they will carry pikin go give another one. Why we so and so we disgrace Edo women, he disgrace Edo women. Emwi ne ọ bẹghe uwa bẹghe vbe live video, wa ma dọlegbe uwa yi. Wa da khẹ ne ọmwa dọlọ uwa yi. Wa ma dọlegbe uwa yi, wa khẹ ne ọmwa dọlọ uwa yi, wa khian ya dọlọ uwa yi, wa ma ya mu, vbe ẹre a ya mu yi ye uwa egbe hẹ. Wa ma mu yi ye egbe uwa egbe. A ọ na ke si wẹ DNA test is 4 years. Wẹ te Edumezẹ do nẹ, iran rhie ẹvbo na na ya wẹ, a gie Melissa Ayowiẹ, a gie Iyutete, a gie B&B, a gie iran lele uwa. Ne u ya rhie DNA test, ne u ya kie shame ne ọ rre otọ. E Blessing CEO mẹ gualọ nọmba, iwẹ ne ọ do gbuẹ. Iwẹ ne ọ do gbuẹ. Iwẹ ne ọ wa rhie Ẹdo, ne ọ wa rhie Ẹdo yọ, ne iwẹ sọn, ọ rhie yọ, ne ọ vbe do gbuẹ. Mẹ gualọ nọmba esi Blessing CEO. Ọnii ọ gua gbe uwa ne uwa ya na so. Avbe ikhuo dan. Avbe ikhuo ne ọ sia wa lẹga egbe. Avbe ikhuo dan. Send ẹre gu mwẹ, send ẹre gu mwẹ, send ẹre gu mwẹ. Sotọ Thomas Douglas, ekia, ọ yere uwe, ọ yere uwe phone, uwe phone Thomas Douglas na. Ọ wẹ emwi ọ ye delete ẹre kua rre agbọn na. Ọ wẹ sisi mẹ kue, ikhue okpia ne ọ te a rhie iyẹn re, ikhue okpia ne ọ te a rhie iyẹn re, ọ wẹ ọna rẹn hia ye. A wẹ Thomas Douglas ẹ wa mu yọ vbe asọn. Ọ ti, ugo, ugo, ugo. Ọnii ghi ta vbe owa. Ẹ i sẹtin sunu ne ọ ladian na nian, ẹ i sẹtin sunu ne ọ ladian na nian. Ẹ i sẹtin sunu ne ọ ladian na o. Ẹhẹn. Na danmwehọ. La, la ọmọ wẹ ladian na miẹn ke na vbe ta wẹ, ọ vbiẹ. Ne imẹ mu oghi mẹ ladian, mẹ wẹ gu guan. Na miẹn eke na kha ovbi Ẹdo khin. Ọghe ọdafẹn uwẹ vbe Monica Atuare, ọ wẹ fitama ẹtan, ọ rẹn igbinna muẹn. Monica, I gba wẹ gbe. A wẹ ne ọ gba ọmwa sẹ ọmwa ye Monica Atuare. Ọghe te ẹvbo ba kpua ya ne uwẹ mu khian ambush ne ọ wu ye agbọn, ne ọ wu rre agbọn. Ọdọ bibibi, amwẹ yẹyẹyẹ, uhunmwu yẹyẹ ne u mu khian. Wẹ wẹ ne ọ mu ọghẹ ladian, ne uwẹ ya mu ọghẹ ladian vbe ẹdẹrẹ, ọ wẹ na viọ eke rre ọba ladian. Ukpo ne Monica suẹn viọ eke rre ọba ladian, ukpo ne iran suẹn viọ eke ladian vbe live video, wa ma rẹn Monica. A ogiazẹn dan. Azẹn wia lele. Azẹn wia lele Monica Atuare. Enọ rhirhi wa, I wa rre ne uwa this time. I ya zẹ lu uwa, wa rẹn ukpo ne uwa gbe kan mwẹ. Okpia ẹrọ na wẹ wẹ, ete Atiti, I'll give you 50 euro. I da ne udọ ni da, I da bẹn jọsi. Emwi ne obọ mwẹ gbe ne imẹ wa miẹn nọ sẹ. Avbe igbiagia na, ikpia ne ọ support avbe igbiagia dan na, igbiagia wẹ emwi ne ọ ma. Okhuo ne ọ rre owa ọdọ, ọ ta ẹmwẹ ekia, avbe ekia ne ọ bẹghe vbe live video, ọ ta vbe live video, wẹ te irẹn rre owa ọdọ. You are very stupid and irrelevant woman. You are a disgrace to the society. Okhuo ne ọ call mwẹ ba, ne ọ call mwẹ ni fi, ne ọ call mwẹ ni fi video na. Ne ọ call mwẹ ni fi video na. Do to contribute, no contribute ni fi video na. Avbe usakan mwẹ gbele uwa. Avbe ekia ne uwa ru vbe ugbo, iye ne ogie, irẹn wẹ. Wa contribute ya. Wa contribute ya. Ah, baba, ekhue mu iran. Ya te vbe werriegbe. Okay, ọ ma nian. Because wẹ na te wẹ, I ka guan nẹ ban. Ẹvbo na call ban na wẹ I ka guan nẹ ban. I gu ẹre guan fo nẹ, ma nọ gberra wan na wa. Ma nọ sẹ wan na wa. I gu ẹre guan nẹ. A i kpẹgbe wa gua avbe igbiagia na guan. A i kpẹgbe, ọ gha viọ ne iran woto woto kpa vbe aro la owa. Ya rre deba do gu ẹre, ne ọ lovbiẹ ke ọvbokhan ọtiọnrẹn. Ne ọ lovbiẹ ke ọvbokhan ọtiọnrẹn. I do ghe ghẹ, a na khin na, a na khin na. Adesagbọn nọ do settle. Ẹ Monica. Ẹghẹ ne Adesagbọn ya wẹ wẹ ma wọ de Monica gi Monica. Ẹ Monica na khin na. Ọ na i vbe tie Adesagbọn wẹ, ẹ o, irẹn ghi mu gie yan fan oko. Doko ne iran fan na. Ẹre ya sunu. Ẹmwẹ ne I tama Adesagbọn wẹ, Adesagbọn yi, erha uwa la lele imẹ, a new thing ẹ nọ ne uwẹ a, mẹ ka vbe. Wa salua. Erha uwa la lovbiẹ ke uwẹ, a new thing nọ ni, ẹ new thing ne imẹ, ẹ emwi ne a ma miẹn vbe agbọn. Mu ọmọ gie erha uwa la, Monica Atuare. Ya wẹ DNA test, mu ọmọ gie erha uwa la. De erha uwa la la lovbiẹ ke uwẹ, ẹ new thing. Mu ọmọ gie erha uwa la. Mu ọmọ gie ne ọ yan mọ. Go give pikin to Dumeze, do wey get J boy. Go give a broken English, I de vbe ọzẹkpẹ. I de vbe ọzẹkpẹ. Ugie a te ne ima ya vbe weekend na. Ya do so ye uwa ro. Ya do so ye uwa ro. Ne a gualọ eke ovbi Ẹdo, ne ovbi Ẹdo a na mu eke a ladian, eke ovbi Ẹdo a na gbe uẹ. Ashawo ni yẹyẹ, ashawo kọbọkọbọ, ashawo ni werriẹ, ashawo jẹbujẹbu. Oghogho dan, uwẹ ne ọ gin. Nẹ o. Nẹ o. Nẹ o. Nẹ o. Ọ ma gbe. Ghẹ, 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 ghẹ. Iran kpa la mẹ lele ghẹ. Pọnpu, pọnpu, pọnpu. Pọnpu, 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 pọnpu. Ogbele, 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 cheaper chico, 45 euro. Ogbele, ogbele. DNA test, DNA test. DNA test. Ogbele, ogbele, DNA test, 45 euro. Monica Atuare, DNA test, a kpele nẹ, pọnpu, pọnpu. Ne u ya rhie DNA test rre. A wẹ ogbele 45 euro. Ekhue ma ye mu wẹ. Ekhue ma ye mu ẹ. You are still talking when public when I'm talking. Ọmọ rhia, ọmọ dan, ọmọ yẹwuyẹ, ni. Ọna hin. Ọna hin. Igho Samide Ọbasogie vbe ẹghẹ ni. Avbe na hin. Iran wẹ baby na ya rre evba, ẹ Samide ke wẹ. Oghian ọba na hin. Oghian ọba na hin, ọ wa ukhọn tiẹn na hin. Mẹ ka friend iye girlfriend ọna vbe ni ba kọ, I ka friend, I ka lo vbe ẹki iye girlfriend ọna. Iye ọvbokhan rẹn, iye ọvbokhan rẹn, I ka friend iye ọvbokhan rẹn, I ka lo vbe ẹki iye ọvbokhan na. Ọna mwa agbọn, oghian ọba na hin, oghian ẹvbo na hin, oghian Ọzọlua, Ọzọlua ghughe, iran sua ye otọ rre nian, iran gbẹn ogun nian, ogun ye, ogun ye akẹ, iran sua egbe na gbe nian o, iran sua na gbe, iran sua na gbe, iran sua na gbe nian, oghian ọba na iran sua na gbe, wa ya gbẹn ye otọ, I vbe ta nẹ o. Ọmwa ne ọ gbẹn ẹtẹ vbe akharha, ọ na sẹtin kpokpo ovbi ọmwa rhọkpa. Ọmwa ne ọ gbẹn ẹtẹ vbe ure, a miẹn ẹtẹ gha gbe. Eghian, eghian, wa gha miẹn ẹtẹ gha gbe. Pasọvba, pasọvba, wa gha miẹn ẹtẹ gha gbe. Brother, iran ru iran rere. Ẹgbokho, iran ru iran rere. Emama, iran ru iran rere. Ẹghi iran egbe kua bẹghe, iran ru iran rere. Sokpan ru iran rere ni, ẹ sẹtin rẹn ni rhọkpa. Oghara ju ye, ọna mu ẹre ye burukuru. Mẹ ọmọ nọ, mẹ ọmọ ne ọ ma ru na ya khin. Ọse ne ghẹ wẹ irẹn mu ugbo, irẹn mu ugbo, irẹn mu ugbo, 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 ugbo ne ufẹ a na wu, ọ wu, ufẹ wu, ẹvbo ghẹ ya ro khian ora, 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 o. Wọ́n fún pọ̀lú wọn sí. Ugbe kẹkẹ eko. Ugbo dan. Ugbo na ya ya wa ni adẹ. Ugbo nẹ dẹ a na mu. Ughi khian ruẹ. Ughi kpa ugbo gie ba. U ya rhie atọ rhie akhun. Ọse ne gha wẹ ne duẹki, ne duẹki, ọ ma duẹki, ọ duẹki, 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 duẹki. Ẹki ne ovbi ẹdẹ na wu, ọ wu, orogbo wu. Ẹrhu rẹ ya rrie nọ ye owa, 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 o, owa, owa, ọ ma, owa, o. Ọse vbe ọ fẹn kin ugo, ẹki ne iran rhie wan rhie dẹ, vbe ọ fẹn kin ugo na. Ne fire la vbe egbe na. Ẹki ne iran rhie kpe ẹmwẹ okhuo, ẹki ne iran sẹ ọrhuẹ ọdọ mwa mẹ lọ, ẹki oghẹ ne ugo khian, ọnọna wẹ tie inẹki. Eghian gbẹdẹ wẹ, iran gbẹdẹ vbe kia o. Iran gbẹdẹ vbe kia. Wa ye gbe ye ẹdẹ fun. Osanobua ne ọ ba, ọ be na wọn ba na. Kada, kada, baba o. Abi fun. Nọ ko gbe ima, ọ gbẹtẹ vbe uvun ni isan. Nọ lọghe ima, iwọ gbẹtẹ vbe ure. U gbẹtẹ vbe uvun ni isan. Ẹtẹ ne ọ ghi guẹ, vbe asọn vbe avan. Ẹtẹ ne ọ gha guẹ, vbe asọn vbe avan. Nọ kpokpo erha mwẹ, ẹdẹ ghi gbe, ọ na rrie ọbiugbo, ọdugbo, ọ khian ọdugbo. lẹga ẹre, ọ na gu rhunmwuda iye iye, ọ wu. Ọmwa ne ọ kpokpo iye ru, ọ rhie aga, ọ na tota yi ba ẹre, eke ne ọ tota yi ba ẹre, imoti gẹdu na ya hẹ ruẹn, ne ọ kpokpo mwẹ o, ọ rhie ẹre, ọ ma yọ rre. Ọ gha nọ okhuo nọ, ne ọ wẹ irẹn na bọ na gbe ọ wu. Eghian gbe ẹtẹn mu e, ọsẹ ne eghian gbe ẹtẹn ba ta, avbe eghian mwẹ gbe ẹtẹn mu e. Wa ya gbe ẹtẹn mu ọmọ, Osanobua ne ọ gha, ọ bẹrẹ ọmọ ba na. Monica Atuare. Monica Atuare ne ekhue mu. Wa ya gu mwẹ a bye bye. Wa gu mwẹ ya bye bye. Any one more word vbe unu ẹn ni, I do ya khian otọ ne ọ gbe vbe. Cause avbe na, ọ rhie disgrace gie ivbi Ẹdo ya fẹfẹfẹ. Avbe Monica vbe ivbi otu ẹre ya fẹfẹfẹ. Iran emwa ne ọ suẹn live video ne iran vbe avbe Eddie Murphy, iran rhie disgrace ne ivbi Ẹdo na de, ne ivbi eghọ na da gu ivbi Ẹdo guan yangan yangan. Iran na emwa ne ọ rhie disgrace ni rre. And iran ye ru yan ọmọ, avbe ọmọ ne ekhue mu. Emwi ne iran wẹ vbe obọ uwa avbe emwa ne ọ rre. Avbe presenter ya ne ọ rre, emwi ne iran wẹ vbe obọ uwa. Ẹ iran ma ma vbe ẹdẹnẹrẹ na. Ẹ iran ye ma ma emwi ne uwa ma iran re, ẹ iran ye produce vbe ẹdẹnẹrẹ na. They are not do good things. Ogun ọ gbere iran, ogun ọ gbuyi iran. Ẹ iran ye ye yi. Ẹ iran ye ye. I rre nẹ, I rre nẹ ne iran ya ke uwa ya kpẹ. I rre nẹ, ẹ te ba ta, ẹghẹ nẹdẹ, I vbe a si obọ vbe ma gele France a la rre ne ọ na vbe rhie emwi gu mwẹ ya dẹ ẹkpo yi. Ẹghẹ na, emwi ne I ya dẹ ẹkpo yi nẹ, uki a wa gba emwi ne I ya dẹ ẹkpo yi nẹ. I wa mu egbe gbẹgbẹgbẹ ne ọ wa mu ghughu, ke ne ọ zẹ ebo, ke ne ọ zẹ broken English. Ebo ne I ma gua zọ, ọ pidgin English. Ebo ne imẹ ma gua zọ, ọ pidgin English vbe a khian zọ. Di mẹ ma sẹ ẹni o, ẹni o ne uwa zẹ ni, is a broken English. Ne I ya gbe, I ya gbe ẹdin ẹrinmwi. Shameless woman. Ivbi Ẹdo ne ọ gho mwẹ, iran wu uwa, emwi ne ọ ma gu uwa die owa ya. Emwi ne ọ ma, ọ gualọ uwa miẹn. Avbe emọ dan na ne erha iran ma koko, ne iye iran ma koko, ne erha iran vbe iye iran gie iran egbe ya gia na. Iran gie iran egbe ya gia, erha eso na de gbe, de mu gbe bucket. Erha eso na de, erha Monica na de, ọ na mu gbe bucket. Iye ne ọ rrọọ, ẹki ẹdakẹ iran na mu ọnii, iran vbe ọtiẹn ne okpia, ne iran du zẹ viọ. Iran na mu ẹbọ gbe ọtiẹn ne okpia, ne a ru ẹru ne a rre Dublin vbe odọ. A ru ẹru ne a rre Dublin vbe odọ. I de ne uwa ya. E video ọghe ọbo ne imẹ ma ka kpe fo. I de egbe do kpẹ, I do ya disgrace agbọn wẹ, agbọn wẹ na, Oye Port. E video ni rre emwa, okhuo ne u do airport viọ suẹn ni ẹmwẹ dẹrọ. Vbene u do airport viọ, u vbe du ọmọ, u vbe du mẹ zodu, du mẹ zodu na du ẹmu je boy. Du ẹmu, ne u mu ọmọ gie ne ọ yan, ambuzu ghi drag ẹvbo owa. Vbene wẹ na rẹn wẹ ambuzu ọ yan, yan mọ. Tabito, agbọn ma bẹghe wẹ, wẹ khian ya de ekia nian, ekia ọdafẹn wẹ winna Monica Atuare, u na de black and white. E white ne ọ rre ọghe du mẹ zẹdo, a wẹ ye rrọọ, a wẹ ye rre ekia ni, u gu miẹn ghi, u yi uwa la ẹkue ne u la evba. I yi uwa la ẹkue ne u la evba. Ọmọ a wan gualọ ne ọ yan vbene u tae Monica Atuare. Ọmọ gha wan, ọmọ ni tobọ ya wẹ DNA, ọ tobọ locate blood is thicker than water. But ọghe ne uwẹ na mu ekia ne ọ fua ladian na wẹ wẹ ẹ la evba, agbọn na ke ya fo miẹn ọ la la evba. Ukpokpo igban iran ya gbuẹ ke odọ rre. Ya wọn ekia ọdafẹn, imẹ ọkhun na ya wọn ekia. I a khama uwa wa do de root, wa ya mwẹ gbe ogiẹ. E root ni, avbe sperm, avbe inian nọ si lo kuẹnkuẹn vbe ekia. Avbe inian ne ọ rre okhian ni nọ si ekia kuẹnkuẹn. Deghẹ uwa da de root ni, ekia ni ọ do niẹn, ọ niẹn nẹ, ọ da valọ vbe okhian ọre, ọ do valọ avbe esagiẹn ne ọ gbe ọkhuẹn ye, eke ne ọ ye ekia ni na, ne ọ ma niẹn ni, ọ do ladian vbe okhian ọre, odẹ cap ni, odẹ cap ni, wẹ gha uhunmwu ni, e cap ni ọ da mwẹ, ọ da mwẹ stain ugbẹn so, ọ gha mwẹ stain, avbe esagiẹn dan ni do levba ladian. Wa wu wa de root. Wa wu wa dẹ, a miẹn do wa ghi de root na vbe ọsẹghẹ. Iye mwẹ kpe root mwẹ vba, wa ya ghẹ do wa dẹ vbe ọsẹghẹ. Monica ne ekia ọdafẹn wu, ọ ya viọ ego Ẹdo rre, ọ wẹ wẹ ne ima ne ivbi Ẹdo do mu ekia ladian, na do ya clean the mess. The mess ne a clean. Ivbi Ẹdo gi iran ru. Ivbi Ẹdo gi iran ru. Nene video. Nene video ni ghẹ gbe ikpẹ, ne iran wẹ te vbe zẹ Monica kpokpo. Ne